Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Inna fatahna laka fatham mubina. Sesungguhnya kami telah membuka bagi perjuanganmu, wahai Muhammad, satu jalan kemenangan yang jelas nyata. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka shiratan mustaqima. Kemenangan yang dengan sebabnya Allah mengampunkan salah dan silapmu yang telah lalu dan yang terkemudian, dan menyempurnakan nikmat-Nya kepadamu, serta menambahkanmu hidayah ke jalan yang lurus, dalam mengembangkan Islam dan melaksanakan hukum-hukum-Nya. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. Dan dengan sebabnya Allah memberikanmu pertolongan untuk mencapai kejayaan dengan sepenuh-penuh dan sehandal-handal pertolongan yang tidak ada bandingannya. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَّعَ إِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Tuhan yang membuka jalan kemenangan itu. Dialah yang menurunkan semangat tenang tentram ke dalam hati orang-orang yang beriman, semasa mereka meradang terhadap angkara musuh, supaya mereka bertambah iman dan yakin beserta dengan iman dan keyakinan mereka yang sedia ada. Padahal Allah menguasai tentera langit dan bumi untuk menolong mereka. Dan Allah adalah Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَكَانَ ذَلِكَ عِندَ اللَّهِ فَوْزًا عَظِيمًا. Allah melakukan yang demikian supaya Ia memasukkan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, dengan keadaan kekal mereka di dalamnya, serta menghapuskan dosa-dosa mereka. Dan adalah yang demikian itu pada sisi Allah merupakan kejayaan yang besar untuk mereka. وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Dan supaya Ia menyeksa orang-orang munafik, lelaki dan perempuan, dan orang-orang musyrik, lelaki dan perempuan, yang menyangka terhadap Allah dengan sangkaan yang buruk, bahwa Ia akan mengecewakan Rasul-Nya. Atas merekalah tertimpanya bala bencana yang dibawa oleh peredaran zaman. Dan selain itu, Allah murkai mereka dan melaknatkan mereka serta menyediakan untuk mereka neraka Jahannam. Sedang neraka Jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Dan Allah menguasai tentera langit dan bumi untuk menyeksa orang-orang yang derhaka. Dan Allah adalah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Inna
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Sesungguhnya kami telah mengutusmu, wahai Muhammad, sebagai Rasul yang menjadi saksi, yang diterima keterangannya, dan sebagai pembawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman, serta pemberi amaran kepada orang-orang yang ingkar. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Kami mengutusmu, wahai Muhammad, supaya engkau dan umatmu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, dan supaya kamu kuatkan agamanya serta memuliakannya, dan supaya kamu beribadat kepadanya pada waktu pagi dan petang. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهِ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Sesungguhnya orang-orang yang memberi pengakuan taat setia kepadamu, wahai Muhammad, untuk berjuang menentang musuh, mereka hanya saja memberikan pengakuan taat setia kepada Allah. Allah mengawasi keadaan mereka memberikan taat setia itu untuk membalasnya. Oleh itu, sesiapa yang tidak menyempurnakan janji setianya, maka bahaya tidak menyempurnakan itu hanya menimpa dirinya. Dan sesiapa yang menyempurnakan apa yang telah dijanjikannya kepada Allah, maka Allah akan memberi kepadanya pahala yang besar. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Orang-orang Arab, kaum Arab Badui, yang ketinggalan tidak turut, bersama-sama denganmu ke Hudaibiyah, akan berkata kepadamu, wahai Muhammad, kami telah dihalangi oleh urusan menjaga keselamatan harta benda dan anak istri kami. Oleh itu, pohonkanlah ampun kepada Allah untuk kami. Mereka berkata dengan lidahnya apa yang tidak ada dalam hatinya. Katakanlah, wahai Muhammad, jika demikian sebab ketinggalan kamu, maka adakah sesiapa yang berkuasa mempertahankan kamu daripada terkena atau menerima sesuatu ketetapan dari Allah jika Ia tetapkan kamu ditimpa bahaya atau beroleh manfaat? Tidak ada sesiapa pun, dan apa yang kamu katakan itu bukanlah menjadi sebab. Bahkan Allah adalah Maha mendalam pengetahuannya tentang sebab ketinggalan yang kamu lakukan itu, dan Ia akan membalasnya. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Itu bukanlah sebabnya. Bahkan sebabnya kamu telah menyangka bahwa Rasulullah dan orang-orang yang beriman yang pergi berperang akan binasa semuanya dan tidak akan kembali lagi kepada akan istri dan keluarga masing-masing selama-lamanya. Dan sangkaan yang demikian itu diperelokkan oleh syaitan di dalam hati kamu serta menerimanya. Dan lagi kamu telah menyangka berbagai-bagai sangkaan yang buruk terhadap agama Allah yang dibawa oleh Rasul-Nya. Dan dengan itu, menjadilah kamu kaum yang rosak binasa.
وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. Dan ingatlah bahwa sesiapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, maka sesungguhnya kami sediakan bagi orang-orang kafir itu api neraka yang menjulang-julang. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. Dan ingatlah juga bahwa kuasa pemerintahan langit dan bumi adalah hak kepunyaan Allah. Ia berkuasa mengampunkan sesiapa yang dikehendakinya, dan Ia juga berkuasa menyeksa sesiapa yang dikehendakinya. Dan Allah adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Orang-orang munafik yang tidak turut berjuang bersama-sama kamu akan berkata semasa kamu pergi mengepung musuh serta mendapat harta rampasan perang, biarkanlah kami turut serta dengan kamu. Mereka dengan itu hendak mengubah janji Allah yang menentukan hanya orang-orang yang turut hadir di Hudaibiyah sahaja yang berhak mendapat harta rampasan perang itu. Katakanlah, wahai Muhammad, kamu tidak dibenarkan sama sekali turut serta dengan kami. Demikianlah Allah menegaskan larangan itu semenjak dahulu lagi. Mereka akan berkata pula, bukan Tuhan yang melarang, bahkan kamu dengki kepada kami. Apa yang mereka katakan itu tidaklah benar. Bahkan mereka tidak faham, kecuali sedikit sahaja. Mereka hanya faham tentang kehidupan dan kesenangan dunia semata-mata. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Katakanlah, wahai Muhammad, kepada orang-orang yang tidak turut berjuang bersama-samamu dari kalangan kaum-kaum Arab Badui, kamu akan diajak menentang satu kaum penceroboh yang sangat kuat gagah supaya kamu memeranginya, atau mereka menurut perintah Islam secara damai. Jika kamu taat menjalankan perintah Allah ini, Allah akan mengurniakan kamu dengan balasan yang baik di dunia dan akhirat. Dan kalau kamu berpaling ingkar seperti keingkaran dahulu, nescaya Allah akan menyeksa kamu dengan azab yang tidak terperi sakitnya. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار وَمَن يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا. Tidaklah menjadi salah kepada orang buta, dan tidaklah menjadi salah kepada orang tempang, dan tidaklah menjadi salah kepada orang sakit, tidak turut berperang, karena masing-masing ada uzurnya. Dan ingatlah
Sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya akan dimasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Dan sesiapa yang berpaling ingkar akan diseksanya dengan azab yang tidak terperi sakitnya. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Demi sesungguhnya, Allah reda akan orang-orang yang beriman ketika mereka memberikan pengakuan taat setia kepadamu, wahai Muhammad, di bawah naungan pohon yang termaklum di Hudaibiyah. Maka, dengan itu, ternyata apa yang sedia diketahuinya tentang kebenaran iman dan taat setia yang ada dalam hati mereka, lalu Ia menurunkan semangat tenang tentram kepada mereka dan membalas mereka dengan kemenangan yang dekat masa datangnya. وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Dan juga dengan banyak harta rampasan perang yang mereka akan dapat mengambilnya. Dan ingatlah, Allah adalah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Sebagai memuliakan orang-orang yang memberi pengakuan taat setianya di Hudaibiyah, Tuhan menunjukkan firman-Nya kepada mereka. Allah menjanjikan kepada kamu harta rampasan yang banyak yang kamu akan mengambilnya. Lalu Ia menyegerakan untuk kamu harta rampasan perang ini, serta Ia telah menahan tangan manusia, pihak musuh di situ, daripada menyerang kamu. Allah melakukan yang demikian supaya kamu beroleh manfaat dan supaya menjadi tanda yang membuktikan kebenaran janjinya bagi orang-orang yang beriman, dan juga supaya Ia menambahkan kamu hidayah ke jalan yang lurus. وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. Dan ada lagi harta rampasan lain yang kamu belum dapat menguasainya, tetapi Allah telah memelihara harta itu dengan kekuasaannya untuk kamu mendapatnya. Dan ingatlah, Allah adalah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Dan sekiranya orang-orang kafir dari penduduk Makkah itu memerangi kamu di Hudaibiyah, tentulah mereka akan berpaling melarikan diri dengan kekalahan. Kemudian mereka tidak akan beroleh sesiapapun yang menjadi pelindung atau memberikan pertolongan. سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلُ وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. Kekalahan orang-orang yang menentang Rasul Allah sudah tetap menurut sunnatullah, peraturan Allah yang telah berlaku semenjak dahulu lagi, dan engkau tidak akan mendapati sebarang perubahan bagi cara dan peraturan Allah itu. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا.
Dan dialah yang telah menahan tangan mereka, yang musyrik, daripada melakukan perkara yang buruk terhadap kamu, dan tangan kamu daripada berbuat demikian kepada mereka di kawasan Makkah, sesudah ia menjadikan kamu dapat menewaskan mereka. Dan ingatlah, Allah adalah Maha melihat akan segala yang kamu kerjakan. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Mereka itulah orang-orang yang kafir dan menghalang kamu daripada masuk ke Masjid Al-Haram, Makkah Al-Mukarramah, serta menyebabkan binatang-binatang korban yang kamu bawa tertahan dari sampai ke tempat sembelihannya. Dan kalaulah tidak, kerana kemungkinan kamu akan melakukan pembunuhan yang tidak sengaja terhadap beberapa orang yang beriman, lelaki dan perempuan, yang ada di antara orang-orang kafir itu, padahal kamu tidak mengetahui mereka beriman, yang akibatnya kamu akan menanggung kesusahan dan duka cita disebabkan pembunuhan mereka. Tentulah diizinkan kamu menyerang kaum musyrik yang mengancam kamu itu. Tetapi tidak diizinkan, kerana Allah hendak memasukkan sesiapa yang dikehendakinya ke dalam rahmat-Nya. Kalaulah mereka, penduduk Makkah yang beriman dan yang musyrik, itu berpisahan di antara satu puak dengan yang lain, tentulah kami menyeksa orang-orang yang kafir dari mereka dengan seksa di dunia yang tidak terperi sakitnya. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Ingatlah dan kenangkanlah ihsan Tuhan kepada kamu ketika orang-orang yang kafir itu menimbulkan perasaan sombong angkuh yang ada dalam hati mereka terhadap kebenaran Islam. Perasaan sombong angkuh secara jahiliyah yang menyebabkan kamu panas hati dan terharu. Lalu Allah menurunkan semangat tenang tenteram kepada Rasul-Nya dan kepada orang-orang yang beriman, sehingga tercapailah perdamaian, serta meminta mereka tetap berpegang kepada kalimah takwa, sedang mereka, di sisi Allah, adalah orang-orang yang sangat berhak dengan kalimah takwa itu, serta menjadi ahlinya. Dan ingatlah, Allah adalah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Demi sesungguhnya, Allah tetap menyatakan benar Rasul-Nya dalam perkara mimpi itu dengan kenyataan yang sebenar.
yaitu sesungguhnya kamu tetap akan memasuki Masjid Al-Haram, insya Allah, pada masa yang ditentukannya, dalam keadaan aman, menyempurnakan ibadat umrah kamu, dengan mencukur kepala kamu, dan kalau tidak pun, menggunting sedikit rambutnya, serta kamu tidak merasa takut akan pengkhianatan musuh, sehingga kamu keluar balik dari situ. Allah menangguhkan berlakunya kenyataan itu, kerana Ia mengetahui adanya faedah dalam penangguhan itu, yang kamu tidak mengetahuinya. Maka Ia menyediakan sebelum terlaksananya mimpi, itu satu kemenangan yang dekat, masa berlakunya. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Allah yang menyatakan itu. Dialah yang telah mengutus Rasul-Nya, Muhammad SAW, dengan membawa hidayah petunjuk dan agama yang benar, agama Islam, supaya Dia memenangkannya dan meninggikannya atas segala bawaan agama yang lain, dan cukuplah Allah menjadi saksi tentang kebenaran apa yang dibawa oleh Rasul-Nya itu. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Nabi Muhammad SAW ialah Rasul Allah, dan orang-orang yang bersama dengannya bersikap keras dan tegas terhadap orang-orang kafir yang memusuhi Islam, dan sebaiknya bersikap kasih sayang serta belas kasihan-kasihan sesama sendiri, umat Islam. Engkau melihat mereka tetap beribadat rukuk dan sujud, dengan mengharapkan limpah kurnia, pahala, dari Tuhan mereka, serta mengharapkan keredaannya. Tanda yang menunjukkan mereka sebagai orang-orang yang soleh, terdapat muka mereka, dari kesan sujud, dan ibadat mereka yang ikhlas. Demikianlah sifat mereka yang tersebut di dalam kitab Taurat, dan sifat mereka di dalam kitab Injil pula ialah bahwa mereka diibaratkan sebagai pokok tanaman yang mengeluarkan anak dan tunasnya, lalu anak dan tunasnya itu menyuburkannya, sehingga ia menjadi kuat, lalu ia tegap berdiri di atas pangkal batangnya, dengan keadaan yang mengkagumkan orang-orang yang menanamnya. Allah menjadikan sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW dan pengikut-pengikutnya kembang biak serta kuat gagah sedemikian itu, kerana ia hendak menjadikan orang-orang kafir merana dengan perasaan marah dan hasad dengki dengan kembang biaknya umat Islam itu. Dan selain itu, Allah telah menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal soleh dari mereka keampunan dan pahala yang besar.